Elvin, Hadi. bu işimize yaramayan kitapları artık seçiyorum. Evet. Şey yapalım. Çöpe atalım. Hayır, onlar yere düşüme atmalıyız. Çünkü onlar için bir sürü ağaç kesiliyor. Onları gene düşümüze atmalıyız. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Hayvanlar olmaz. Evet, daha çok ağaçlar da kesilir değil mi? Çok ağaçlar kesilir. Evet, doğru söylüyorsun. Çöpe atmamalıyız.